croeso i Sgorio, dim croeso cynnes ar barc maes ti yn Llandudno yn anffodus, ond mae'r cofis y mwynhau yma tymor yma. Dyma gartre Carnarfon, tra bod nhw'n ail wneud yr ofal a pethau mynd yn dda hefyd. 7 gêm i mewn i'r tymor, dyn nhw dal ddim wedi colli. Yr un peth bach o bosib yn poeni'r rheolwr Richard Davies yn ddiweddar, mae'r cofis wedi bod yn ildio gyntaf yn y gemau diwetha. A bydde hynny yn sicr yn rhywbeth y bydde'r tîm ar y brig yn awyddus i weld yn dod i ben wrth iddyn nhw goesawu Pennod. Clwb sydd ond wedi colli 2 o'i 10 gêm ddiwetha yn erbyn y cofis. Mae belwych ac mae'n cael ei ffenio mewn i'r hoed. Mae'r dyfarnwr wedi gweld rhywbeth i digwydd. Mae wedi dileu hi'n syth. Oedd y cic gornel i fewn ar y post i bellach yn ei weld. Oes, mae yna wrthiad. Dwi'n meddwl, Billy Bodge yn gwthio. Crôl a Smith yn mynd o'r un bel, Daly. Yn ei heriau, mae Daly wedi gwneud digon i ddeud yn siŵr mai fo sy'n ar bel. Di am fynd i hun, Daly, allai cael ei ergyd mewn. What? Da iawn gan Conor Roberts. Mae'n codi ofn ar amddiffyn Caernarfon ar fyd, ond daclo fo, codi ben, wedyn yli pwysau sen ni. Mae'n gosod ti yn berffaith iddo. Nawr te, Daly. O, mae'n bas hyfryd, dyna'r bas at Crôl. A mae hynny yn croniclo y prynhawn. Ydych cael gwych o bas gyda Daly, mae'n rhaid i ddyn Mae'n cael gymaint gormod amser os rhywbeth. Gosset at Lewis, Lewis at Jones, Jones at William Davies. Nawr te, Davies allan neud y well yn ath Crôl. Davies yn mynd i hun, Davies yn dal i fynd. Matthews yn allan, di ddim yn mynd i gyrraedd Evans. Bradley am geisio manteisio. Bradley'n dal i fynd, mae'n cael ei hebrwng allan. Am bel hwnna gyda Matty Jones, by the way, just i fewn i sianol. Edrych ar, so wedi codi ben ar ei gyffyrddiad cyntaf. A fe so wedi medru codi hi drosto efo'i ail gyffyrddiad. Y bel yn gwira allan, tuag at Miles Davies. Miles Davies, cyfle arall i'r hoeddi mewn. O, mae'r peniad i gornel nac di! Am agos ddethon ni at gol. Hwn yr arbediad, ambeniad di hwnna i ddechrau fo. Mae'n chwech troedfad, tîm bodfad, a mae'n mynd lawr mor sydyn ein nid arbediad nhw. Mewn â hi eto. Allan at Daly. Diom di thanioi. Daly, mae wedi gwneud yn dda. Mae cadw bel yn isel! A mae Daly di'r hoer ymwelwyr ar y blaen. Ac ar ôl cyffredinedd a dim llai am awr, mae yna gol o safon yn sydyn yn gwahanu'r ddau dîm. Ond edrych ar hon, mae un peth, dwi wrth y bod sydd faint o hawdd ydi mynd heibio. Wel, dyna mae'n amddiffyn da iawn gan Adam Davies, sydd wedyn yn gadael fo'r amser, efo'i ben i fyny, i gael y techneg, i gael ei ben dros y bel, a faint o'n llonydd ydi o pan mae'n gymryd yn ergyd ar. Llawn pwer, trwy gorffo, trwy droed o, a mynd heibio Conor Roberts on y gol. Matthews wedi gwthio hi allan ac ar yr ail gyfle. Mae o'n deud diolch yn fawr iawn. Wel edrych ar hon. O, Adam Bach! Ei fod yn deg ag Adam Bach go bryn bod wedi disgwyl i'r colwr i gwthio i'r dalcen o fel yna. Daly, rheoli bach da. Sian fynd i hun, a pasiad Kirchhoff, nôl at Daly. Daly tanio! Bobl bach mae'n fwy. Ac o mae'r ddwy gol mor debyg i'w gilydd. A be sy'n debyg gallu Daly i danio'n gywir. Mae'n cael y bel fan hyn, Daly, rwan. Dyna i, o gosod i fyny, na ni ti'n ôl i chdi. Gwych. Fe di Conor Roberts neud, di byd Christopher Golti. Mae o'n mor bwerus, gret o sgil di hwnna. Yn gosod o, na, mae'n mynd heibio o'r tro yma. Efo gofod o bwer, mae'n ei agos iddo fo. Venables, ond mae waith cynorthwyo fo di bod yn fendigedig, nôl yng nghanol y cae. Nawr te, ydy Davies i mewn? Mae Davies i mewn! Ac mae hyn yn mynd i achosi 7 munud ola dramatig iawn. Nad o'n just edrych yma'n hyn iawn, dwi'n mynd i gyrraedd y bel na do, ond ella ni cael gymeriad. Ella ni trio ni ton yn ôl, a mae'n neud, a wan iawn ras. Dwi'n mynd i ennill y bel na gyntaf, dwi'n mynd i gael blaen yn rhoi topo bach iddi, a mae'n mynd i heibio'r golwr. Wel, so hwn yn picio pocedi os geith Caernarfon un arall yma. Cyfle arall i'r tîm cartre fynd amdani hi. A maen nhw'n uchlifio i bobl mae'n disgyn yn y cwrdd cosbietos ac am sefyll. Nag oes. Oes ma' 'na
A mae yna brotestio. Mewn ar eilid oedd o, Iad. Ellis. Oedd hi ar y ben glin. Oedd o ddim yn cam sefyll. A Davies oedd o unwaith eto. Oedd o ddim yn cam sefyll. Cyn herio'r Seintiau Newydd yn y brifddinas nos Wener, roedd Met Caerdydd yn eistedd yn berig o agos at syfleoedd y cwmp ac yn dal i edrych am ei triphwynt cyntaf y tymor hwn. Roedd tîm Craig Harrison ar y llaw arall yn parhau i wthio tua'r copa. Dom Cornes ar gic gornel. Mewn i'r canol, ac mae'n cael i gorfodi gefn y rhwyd. Bron oedd hi ar gefn Dari Davies, dwi'n meddwl. Ond fydd y Seintiau Newydd ddim yn poeni. Maen nhw ar y blaen, a'r amddiffynwr yn y lle iawn i wiro'r bel i gefn y rhwyd. Redmond. Ôl at Brobl. Uchel i'r Cwrt Cosby ac i Dan Williams ar y post yn pella. Rywsut, mae Met Caerdydd yn clirio. Mwandwe. Yn dawnsio heibio i Cornes. Mae'n dal i fynd. Mae ganddo fo gymorth o fan hyn. Adam Rosgrow. Rosgrow! Drwy goesa'r golwr Nathan Shepherd. A bron yn syth. Mae Met Caerdydd wedi taro nôl. Un yr un. Gwrth ymosodiad chwym. A Fas Mwandwe yn gywir i lwybr Rosgrow sy'n sgorio yn erbyn ei gyn glwb. Mae le gan Boddenham. Allan at mae'n Brobl mae'n mynd. Brobl yn ei chadw hi mewn. Dan Williams mae o, pas hyfryd. Williams ar draws y Cwrt Cosby. Dal yn o i Wilson. A'r Seintiau Newydd. Nôl ar y blaen. Doedd Wilson ddim yn fethu o fan o. Mi disgynnodd hi ar blat iddo fo. Ac mae'r ymosodiadau lawr y dde yna wedi talu ffordd i'r Seintiau Newydd. Y Seintiau Newydd nôl ar y blaen o ddwy un. Redmond allan at Danny Davies. Brobl o'i flaen o. Ryan Brobl yn erbyn CJ Craven. Croesiad tu mewn. O, mae honna wedi disgyn i gefn y rhwyd. Rory Holden sy'n dathlu. Ond mae rhaid gofyn cwestiwn na o'r golwr Celyn Absalom o fanna. Rory Holden sy'n hawlio'r cyffyrddiad ola i'r Seintiau Newydd. CJ Craven. Craven at Barney Sodi. Sodi. Cymorth ar y ddeg gan Craven sy'n croesi. Teg at Rosgrow yn y canol, mae'n Pennod yn disgyn i Reynolds. O, mae'n methu o ryw 8 llathen. Ac mae o'n gwybod y gallu fo fod wedi gwneud y well am hynna. Ben Clark at Adam Wilson. Wilson yn rhedeg teg at Barney Sodi. Traed chwym ganddo fo ar croesiad tu mewn. O, mae'n taro'r trawst. O, ddiar yn amddiffynwyr Met Caerdydd yn y diwedd. Bron yn gol i'w rwyd i hun. I hangfa i'r tîm cartra. Yn dilyn crasfa o bedair ddim ar daith i'r Bari wythnos yn ôl, roedd y balan dychwelyd i faes tegid ac yn gobeithio ail danio ar gyfer ymweliad Llansawel, oedd heb golli oddi cartra y tymor hwn. Tom Walters if you giving it. Ibrahim. Tuag at John Owen, mae'n gyfle i'r bala. Owen ar ergyd, ar y bedleg gan Fuller, ac yn taro'r postyn wedyn. John Owen i mewn, lawr yr ochr dde, ar ergyd ar y cynnig cyntaf, arbediad wych gan Will Fuller. Burke, ergyd gornel, tuag at y postyn pella tro yma, mewn o. Ibrahim yn disgyn i digw. Rafi lawr. Ymwyl y Cwrt Cosby, mae'r ergyd dod i mewn, mae'n cymryd gwiriad. A mae yr gweithio ymdrechion Will Fuller yn taro cefn yr rhwyd. A mae'r tîm cartra di mynd ar y blaen. Ail gol y tymor yma i Dom McGibbon. Davies, cyffyrddiad da ac yn gallu troi mlaen a hi wedyn i Mitch Bates. Bates, nôl i frawd Louis Bates. Groesian dod i mewn tuag at Ruben Davies, Bennod allan mor bella. Tom Price ar ergyd, a fel gol i'r bala, mae'r gwiriad yn curo'r golwr. A mae'r ymwelwyr o Lansawel yn gyfartal. Dim gobaith i Joel Torrance. Y bala un, Llansawel un. Higgins.
Louis Hall, llythyr chwarae i John Owen am gyffyrddiad gwych gan Owen. Mewn efo ar cwrs Cosby, ar draws ag at Higgins. Oddi ar Kieran Williams i gefn yr hwyd. Ac o fewn 7 munud o'r ail hanner, mae'r bala dim dyn ôl ar y blaen. Davies, ymlaen wedyn i Mitch Bates. Gan Cian Jenkins di parhau ar eded i'r cwrt Cosby. Bates, Walters yn troi. Harry Dean yr ergyd ar draws. O golwr Joel Torrance sy'n ei gollwng i lwybr Ruben Davies. A mae o di rwydau 5 gol y tymor yma yn y gyngrair. Ar y cyfan dwi'n meddwl bod ni wedi cael hynny lawr chydig bach. Dwi'n gathon nhw mwy o cyfleon a creu mwy yn y gêm, dwi'n meddwl, ond diwedd dydd, dwi'n meddwl, sa'r dau dim yn cymryd pwynt. Wedi'r siom o ildio 5 gol ar daith i ben y bont wythnos yn ôl, roedd y sidanwyr yn awyddus am well perfformiad wrth groesawu'r Bari. Oedd llawn hyder ar ôl taro 4 heibio'r bala yn y gêm flaenorol ac heb ildio chwaith mewn 3 gêm allan o bedair. Cafanan edrych am yr ediad gan Hulbert, wan ta Hulbert ben efo Harry Owen. Hulbert, allo greu lle am yr ergyd. Hulbert! Taro'r trawst! Bu gymodd i wiriad, dwi'n credu oedd hi ar Harry Owen. Ond oli Hulbert mor agos. Wigley. Start. Hulbert, wan ta mae Robbie Wilmot yn rhydd. Wilmot un ar un am y golwr. Wilmot! Teibio'r postyn. Robbie Wilmot. O mi gymodd i gyffyrddiad oddi ar yr amddiffynwr, ond cyfle gora'r gêm yn disgyn i gapten y Bari. Jake Canavan ar geg gornel at y postyn gosa. Mae'n rhydd o dan yr bar a'r peniad gan Stevenson oddi ar y llinell. Am gyfle i Darren Stevenson. Y geg gornel yn cael ei chodi i mewn. Stevenson yn meddwl bod o di sgorio, ond hwnna'n cael ei chlirio allan am geg gornel arall i'r Flint. 7 munud o'r gêm yn weddill Ben Wyn. Yn edrych am Alec Mwdimo i fewn at Fofana, mae dal yn rhydd. Mi oedd Owen yna, maen nhw'n hawlio bod yna lawio. Di ddim wedi cael ei chlirio gan y Bari mewn y daw Canavan. Canavan yn cael ei lorio, ac mae'n gico'r sbotyn. Mae'n gico'r sbotyn i'r Flint. Jake Kavanagh. Wrth iddo fo gymryd yr ergyd yn cael ei lorio. Drama yn hwyr yn y gêm yma ar gair castell. Yr eilydd Josh Jones yn camu fyny, taro'r postyn! A dihangfa i'r ymwelwyr. Mi darodd y bel y postyn. Mi gafodd y golwr rhywfaint arni hi. A mae'r cyfle wedi mynd. Mae'n aros yn ddisgor. I'r gorllewin yr ewn i nesaf, ac i'r gwylodion hefyd. Nawr, ni ddim yn disgwyl gwrthwffwrdd lawr yna ar ddechrau'r tymor, ond maen nhw wedi bod yn cael cyfnod anodd yn ddiweddar. Wedi colli ei 2 gêm ddiwetha, ac ond disgorio 4 gol mewn 6 gêm. Dyna oedd hanes yr adargleision wrth iddyn nhw groesawu Ceicona. Tîm arall oedd yn bell o fod ar ei gorau yn ddiweddar. Gobaith bod yna gyfle da i un ohonyn nhw adfywio felly. Nawn Sadwn. Hughes, pas ar y cynnig cynta. Kenny ddim yn camsefyll. Ble mae'r chwaraewyr yn y canol. No Edwards ac cyfle i groesi. Edwards at y posib pella. A'r peniad yn taro'r trawst. Mae dal yno ac Ceicona yn rhwydo yn y diwedd drwy Callum West. Mae'n gynta'n taro'r trawst. Ond Holford yn meddwl bod nhw wedi dianc. Ond West yn casglu'r briwsion. A mae Ceicona gol i ddim ar y blaen. Hawkins yn lledu. Croesed i fewn gan Shepherd at postyn bella. At Abruzze yma hon yn gic o'r smotyn. A croesiad yn un da gan Tom Shepherd i roi'r pwysau yn y lle cynta. A'r drosedd yn y diwedd. A Rhys Abruzze. Ben Amon o'r smotyn. Yn unioni. Oes ddim llawer y goliau wedi bod i Holford tymor yma. Ben Amon a'i drydydd y tymor yma. Shepherd, rhaid Hawkins. Hawkins ar gornel y cwrt. Hawkins fewn at Amon. Yn llithro fewn. A methu cael cyffyrddiad holl bwysig yna. Y bel yn mynd heibio ceg y gol.
Kenny yn ennill y bil o'r llinell gefn. Kenny methu curo i Pennod am gyfle'n cael ei roi ar blat i Kenny. Mae allan ar Rhys Abertay. Llithro, dim trosedd, Harry Franklin. Llwyddo gael y bil mewn at Kenny. Kenny i'r gydio. A i Pennod yn ymestyn cwrs mas i arbed. Bale yn bwysio tu ôl i Cowan a cyfle fan hyn i Ben Arman. Gael lawr ar gol Ben Arman. Cael ei lorio yn y cwrt. Dim trosedd. Angrediniol. Chwaraewyr Hwlffordd. Ond dim trosedd yn ôl Aaron Wyn Jones y dyfarnwr. West. Marriott, penio lawr, Cook. Cook unwaith eto, trio cael yr ergyd. Bale cael ei osod at Noah Edwards, a mae fe'n llwyddo i golli gafel ar y Bale. Hughes, Rhys Hughes. Dyna'r dyn. Chwaraewr Tymor y gyngred. Blwyddyn diwetha. Yn rhoi'r ymwelwyr nôl ar y blaen. O tu allan i'r cwrt. Dim problem i Rhys Hughes. Be ymlaen at Ben Arman. Cryf i Ceicona. A Hwlffordd lawr i 10 dyn. Ben Arman cael cerdyn melyn am y dacl yna. Yn barod wedi cael cerdyn melyn ar ôl yr apel am gic o'r smotyn yn y cwrt yna. Rhai munud yn ôl. Walters wedi gweithio ymlaen. Callum West i Ceicona. Dacl gan Corey Shepherd, cerdyn melyn i Shepherd. Walters ar lawr pen draw. O'na wthioddi ar y Bale. Mae Harry Thomas yn ei chanol i nawr hefyd. Fe nath y dyfarnwr cynorthwyol weld. Aaron Wyn Jones yn mynd i draw i gael gair. O, Pennod yn cael ail gerdyn melyn. Ailwaith, mae yna benderfyniad dadleuol bod Pennod ddim yn hapus. A Pennod yn gweld coch. Tony Pennod am wylio o'r eisteddle am weddill y gêm. Franklin mewn i'r cwrt. Franklin! Not! Ac yna Rhys Hughes am ei ail. Not yn ein yn dda i gael y llaw ati, ond yn syth at Rhys Hughes. Ceicona nawr yn saff o'r tripwynt. Well, second half we came out a lot more aggressive and trying to counter onto them and try to get as many chances as we can, and fortunately we managed to take them. Yn parhau edrych am ei pwyntiau cyntaf, tymor hwn roedd trafferthion Llanelli weld yn parhau pan gafodd Iwnis Carbo i fai Colwyn i lorio yn y cwrt gan Harrison Bright. Ond yn ei gêm gartra gyntaf ar stebo Alex Pennod yn arbed ergyd Louis Robles o'r smotyn. Daeth cyfle arall i newydd ddyfodiaid y gogledd pan ddaeth Robles o hyd i Aaron Williams o flaen y gol, ond Pennod eto'n y fan ar lle. Daeth cyfle gora'r tîm cartra toc wedi'r egwyl wrth i Sean Cronin benio ar draws ceg y gol, cyn i Alex Bonthron ymdrechu hefyd. Dim golia, ond pwynt cynta'r ymgyrch o'r diwedd i'r cochion. Y Seintiau'n camu'r brig am y tro cyntaf y tymor hwn a'r Cofis yn colli am y tro cyntaf yn erbyn Pen y Bont. Ceicona'n codi'r hanner uchaf wrth i'r Bari lithroi'r seithfed safle ac ar y gwylod rhyddhad ar Stephen Heath wrth i Lanelli gipio'i pwynt cyntaf un. I'r brif adran yr ewni nesaf, Pontypridd yn cwrdd â Llansawel a'r ddau glwb yn waglaw. Hyd yn hyn, cyfle felly i gipio'i pwyntiau cyntaf tymor. Megan Curl yn troi. Jade Crofts yn o'i blaen ei gwaith da gan Crofts. Mae'n meddwl am ergydio. Crofts, Manon Thomas. Ar ymyl y cwrt Cosby, Manon Thomas! Ac arbediad da gan Alicia Hawkins rhwng y pist. Megan Curl ar gornel ar gychwyn. Yr ail hanner ac mae'n mynd i fewn gan Lowry Ridings. Capten Llansawel a Nina wedi chwarae 4 munud o'r ail hanner yn mynd ar ymwelwyr ar y blaen. Seren sydd efo hi nôl gan Seren Thomas Condos wedi colli'r bel i Ashley Griffiths o Lansawel. Jade Crofts sydd o'i blaen hi. Crofts yn mynd i hun i mewn i'r cwrt Cosby! Ac mae Jade Crofts wedi rhoi yr ymwelwyr ymhellach ar y blaen.
Mi sgorio ddi yn yr wsos agoriadol yn erbyn Wrexham, a Jade Crofts sy'n mynd â lan sawel 2-0 ar y blaen yma yn Rhe Forest pnawn yma. Alice Broadley, chwilio am Crofts sy'n newydd sgorio o safle debyg ac am arbediad gan Alicia Hawkins. Jemima Lister yn gweld Madison Lloyd ydy'n gallu cyffwrdd. Gwaith da gan Cody Young, ond mae'r bel yn dal yna i Bontypridd ac arbediad campus yn y diwedd gan Cody Young. Curl yn ôl mewn meddiant yn gweld Maia Owen yn y cwrdd Cosby. A Maia Owen yn codi honna'n gelfydd dros Ben Hawkins. A dyna'r trydydd gol i lan sawel pnawn yma. Maen nhw ar y blaen o 2 gol i ddim yma ym Mhontypridd. Georgia Howells. Casey Daniels sydd ar ei holi. A mae Casey Daniels yr eilydd. Mae di ymuno tymor yma o Ben y Bont. Hi sy'n cael y bedwaredd yma i lan sawel pnawn yma. Ar ôl y siom o golli ar daith i Aber wythnos yn ôl, roedd na ddigon o sglein ar y berfformiad y seintiau wrth grisa wyneb llai na Wrexham i neuadd y parc. Yr ymdrech yma gan Chantel Tir oedd ail gol y tîm cartra, a hynny wedi dim ond chwarter awr o chwarae. Yna, toc cyn yr egwyl rhwydodd Caitlin Chapman i hail gol hi yn y gêm i ymestyn mantais y tîm cartra, ond eri Wrexham daro nôl ddwywaith yn y gêm roedd y seintiau'n rhy gry, ac felly gol gysur yn unig i'r eilydd, Niamh Adams oedd hon yn y funud ola wrth i Wrexham lithro oddi ar y brig. Fe lwyddodd Caerdydd i selio 3 phwynt ar daith am y tro cyntaf y tymor hwn wrth daro 5 heibio'r Bari. Yr ergyd yma gan Michaela Cook roddodd fantais i'r ymwelwyr 10 munud cyn yr egwyl. Y follen yma gan Mackenzie Olden heb os oedd gol o'r pnawn i'r adar gleision. Ei chyntaf o 2 gol yn hedfan i gefn y rhwyd. Roedd na 2 gol hefyd i Laura Cyrnoc, hon i hail a hynny ar blat. 5 gol a 3 phwynt yn ddiogel. Diolch yn fawr iawn. Fel y dynion, y pencampwyr presennol sy'n dychwelyd i'r brig yn yr uwchadran yr wythnos on, Abertawe yn dringo i'r ail safle ar ôl taro 2 heibio Aberystwyth sy'n colli am y tro cyntaf ac yn llithro i'r 5ed safle. Llongyfarchiadau i Lans Hawel ar ei 3 phwynt cyntaf tra bod Ponty a'r Bari'n parhau yn waglaw. Wel, dyna'r cyfan am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Fi'n mynd i guddio rhag y glaw. Ond mae yna bêl-droed yn dod yn gyflym iawn unwaith eto. Gêm fyw nos fori, Hwlffordd yn croesawu'r Bari i ddôl y bont. Byddwn ni gyda chi am hanner awr wedi 7. Yna di Sadwrn, ni'n fyw o Gaer Castell ar gyfer y frwydr rhwng y Flint a Llansawel. Y 2 gêm yna yn fyw ar-lein ar eich teledu clyfar gan gynnwys BBC iPlayer. A wedyn ni, byddwn ni nôl nos lun nesa y gorau o bêl-droed yng Nghymru. Tan hynny, hwyl fawr.